Mutendi ndi mini? Mutendi a si u dzhena kereke, a si u vha mureili wa ipfi, a si u ḓidzima, a si u ḓivha Bivhili u bva kha Genesi u swika kha Nzumbululo. Mutendi ndi mini? Ni si na Mudzimu ni nga muthu a sinaho thendelo ya u reila, a ni nga vhoni muvhuso wa Mudzimu. Mutendi ndi mini? Vhutendi ndi u ṱanganedza Yesu Kristo sa mutshidzi, ndi u shumela Mudzimu u sa, u sa londi. Wa tenda uri o thomaho mushumo muvhuya u ḓo vuledza. Vhutendi ndi mini? Mutendi u tshila nga zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba zwone. Uri a ntendaho u ḓo tshila naho a tshi fa. Mutendi ndi mini? Tsha phanḓa ṱoḓani muvhuso wa Mudzimu na u luga hawe, zwiṅwe ni ḓo tou ingwa ngazwo. Yesu Kristo uri ni songo ofha, ngauri nṋe ndo kunda shango. Mutendi ndi mini? Yobo o hana u sema Mudzimu wawe, hu si na zwi mu takadzaho kha vhutshilo hawe. Mudzimu a vhudza Sathane a ri, U songo isa tshanḓa khae, vhutshilo hawe u songo vhu ita tshithu. Mutendi ndi mini? Musedza muya ha zwali, muvhona gole ha kani. Mutendi ndi mini? Mutendi u tshila nga ipfi, u tshila nga u rabela. Thabelo i dzumbulula mbilu ya Mudzimu na muhumbulo wawe. Mutendi ndi mini? Mutendi u tshila nga lutendo. Lutendo ndi u tenda kha zwi sa vhonali uri zwi hone. Mutendi ndi mini? Uri ni mbidzelele ndo ni aravha, nda ni vhudza zwithu zwihulu zwi kanukisaho na zwine ni sa athu zwi ḓivha. Mutendi ndi mini? Naho vhutshilo vhu tshi lemela, naho vhutshilo vhu tshi haḓa, naho vhutshilo vhu tshi kalakata, mutendi ndi mini? Naho hu vhusiku hu na swiswi, hu si na tshedza tshi vhonetshelaho, mutendi ndi mini? Hu re na maṱhupho manzhi hu ḓa muloro, hune mafhungo a anda hu dzhena fhungo ḽa tsilu. Mutendi ndi mini? Mutendi wa vhukuma zwi sa pfali zwi itea khae, u ḓo ambiwa thungo dzoṱhe.